Kun thei ta chuong lo, accident leiin a malpuihai kawnghai sie a. A kepui a themna dingin Pathien kuoma kan ṭawngṭai a. Hi Lalpa in a kei kur peiin a banhai ama thu a ni naw nih. Pathienin hi a natnahai a them a. Sukdamna a chang mek a nih. Nazareth Isu. Hi kum tam tak an ta mai. A mal hi lai tak hi thing atna a vuok si, a thing atna. Thing a vuok a, chang thei ta lo. Inṭhung thei ta lo, hi ngat ngat a kum a nih. Tam tak. Hi ngan ṭhung khom thei lo hi. Kun khom thei lo. Hi Lalpa in a natnahai siem ṭha pek a, a kun thei lo. A ropui tak zet a nih. Aw Lalpa, i sukdam ta leiin lawmthu kan hril che a. A natnahai i lak hmang pek ta leiin lawmthu kan hril che a. A taksa lo sietnahai i siem ṭha pek ta lei khawmin lawmthu kan hril che a. Sandamtu Lal Isu Krista hmingin. Amen. Aibo, aibo, 18 aibo. अब स्कूल जाओ, 12 तारीख छुट्टी हो गया ना।